käigus Tallinnas käinud, mis tal on nüüd siis see? Isegi Raplamas käis ju. Kogu selle täna sünnidel ka, et täna 8-aastaseks. Võta see kett kaasa, äkki lähme tõmbame ühe jämeda otsa üles. Et sa võid tulla ära, ei nende taha, et ei kõnna otsa, kui ei taha, ma ei lähe kuski. Toidu valesse poole, ise ära nii kui libu, aga koer on kogu.
Jaap, sul on unikaalne võimalus, kohe tuleb raua alla löömine ka. Mida? Jääd siis. Võtsid mütsega, see kuramus on peas. Seal on kõik meeldud.